Shalom, Horas dihita manang di dia pehita maringana. Tikion cupang do pehita di sada channel na adong di YouTube na salilingon nunga tatonton di YouTube ABC Ministry manang Advent Batak Channel. Ya, manang Advent Batak Channel. Nah, jupang mai tadi persejarah na baru na berjudul pertentangan besar di triwulan kedua di tahun 2024. Persejarahan na berjudul besar di bagas saminggu di bagasan saminggu judulna porang dipudi ini salutna parporangan. Tapi gema sada pa ayat syapilon na dijaha pandita Purba. Pasama tu pandita Purba. Ayat syapilon dihita di bagasa seminggon pangukapo 12 ayat pitu dohon walu. Dungi masama hamusun di Banua Gijang. Maltot nang ma Mikael rabdohot akka surusuruan na dopak nagai. Marmusu manang nagai rap dohot akka surusuruan na. Ayat walu. Alay dang manahan nasida. Dang beda pot inganan nasida di Banua Gijang. Songoni masahat na. Baik, mulai aku kurang tu pendeta Purba na membain sada ayat syapilon dihita. Aturang tamulai persyarata di bagasa saminggu. Martangiang mahita na dibain pandita M Kutosoit. Bersama tu pendeta M Kutosoit, martangiang muka. Kapasada merata martangiang mahita. Ale Tuhan nami debata Jehovah na di surgo. Apala diobaso Tuhan, naing do sulik kiton nami hatam na badia, apala sautik, marhite to dimi Tuhan, ajar-ajari mahami. Ganub Tuhan, na manoton channel namion, asa di pasu-pasu Tuhan. Dapotan to di porbadia mahami, marlas miroha mahami, diak ka pasu-pasu na ni leom mutu ganub mahami ale Tuhan. Pasu-pasu pendeta Purba, pasu-pasu pendeta Manukalit, do naposom pendeta Hutasoy. Urupi mahami Tuhan, sesa saluhut na dosa nami, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oke. Jadi di sahabat Botari na tikion adong sada kutipan na membain sada haporsyata lam jonok tutuhan di persyarata ya di triwulan kedua na tabain di sahabat persejarah pertama di tahun 2024. Songonon kalimat hata niasian percerata di sekolah sahabat di sahabat Botari. Tujuan ni Tuhan ima patuduhon tuganu hasyanganon ala ibana do makar poruhon na dumenggan natu nopana. Jadi tuhita kuriani gereja Masyad penghari ketujuh. Di bagasan saminggu na dibain debata tuhita. Hita pe amang daina. Mandok muliate na dibain debata na di portibion. Denggan na dibayan. Ya. Jadi di bagasan saminggon tabege masada persejarah dihita na di patorang dua na posot di tepala ya pendeta Purba dohot pendeta M Tasoit na mabayan sada patorakon sada persejarah pasama tu pandita M Tasoit persejarah di hari Minggu. Oke. Di persejarah ta hari Minggu didokon parporangon manang partotangon di Banua Gijang manang di surgo. Jadi siya na marporang. Jala buasa marporang na sida. Alanya ha parporangan ni. Jadi melot aja ha
di ayat siapilot tanah kaningan pangukapon 12 ayat pitu rodi wal sono ma katana dungi masa mahamusuon di Banua Gicang di dia hamusuonon di Banua Gicang martotang ma Mikael rap dohot akka suru-suruanna dopak nagai ise do Mikael ise naga Mikael dipartudos samai Yesus naga dipartudos samai si Lucifer manak sibolis marmusu ma nang nagai rap dohot akka suru-suruanna ayat walu alai dang manahan nasida dang bedapot inganan nasida di Banua Gicang. Jadi perperangan nasida tung perperangan bulu dong. Gabe dang manahan talu masih naga nanidok na Lucifer dohot akka parangan. Dungi di dabu manasida tu portibion. Gabe dohot ma portibion managam perperangani saha tu nuaingon. Jadi di suku-sukun di parsejarata di hari Mingguon ima na didok na dison buasa manang na ahado di pikiran ni si Lucifer buasa gabe maralo ibana kude bata manang mambarontak marmusu berarti to ado ngalana ya ahamai alana molota jaha di persejarata di hari Mingguon di alinea patuluhon si Lucifer ima sada natinoppa naeng gabe di sobba ibana nanaeng manaluhon si panoppa jadi simbolis dang dope ibana na jahat di guari mai si Lucifer dung jahat ibana di guari ma simbolis manang na naga manang na ulok na robi jadi ibana lomoro hananang disobba akka suru-suruan na asing manang na lomoro hana disobba jol molo taingo do di Matius 4 diujuni simbolis do Yesus na parjulu di dok alang amalay Yesus bay ma betok gabi roti ninna ro Yesus di dok adak kolan si panganon asa mangulo ninna dungi muse diujuni muse dabu homma dirim siap palas-palas ni bagas joron ninna ro Yesus mangalusi unang diujuni ho Tuhan debat pangujunan na patuluhon ahamani do posibus sude na sa arong dihasyanganon ulep petuho asal maolo ho marsobba tuaonin jadi simbolison lomoro hananang disobba ibana sebagai makhluk ciptaan na tinoppa do ibana ape naeng disobba jadi om managabe parmulan ni partotangani kalai debata para siro pado delehele do si Lucifer asa mulak tudalan na natigori kalai udang oleh ibana laos ditutum ma lomoni rohana dida bude batama ibana sian Banua Gicang tu portibion rap do takka paranganna manang akkale alena na mangihuton si Lucifer gabe jahat may bana di portibion di guari may mana si bolis manang nakulot na rubi jadi omma perperangan na di surgo alana di luas debatado tuhita hak mamilit nadinggan manang naroa marsobba tu debata manang daw dang di ibayan debata hita songna song robot di sitir tu kiri di sitir tu kanan daw di luas dohita bebas alai unang mata pakai kebebasan tai nagabe macegai
naga bedang marsobba betu di bata. Jadi simbolis manang nasi Lucifer ibana ahuk tu diri ma ibana dang di luas debata be maringanan di surgo akan ajat pangalakona akan abadi di surgo hidup banekon olo kita marsobba tu debata unang tu akka gana-ganan unang tu simbolis unang tu akan asik. So ini mapan ditanami persejarah hari Minggu. Oke, mulai tegodang tu pendeta M. Tasoid bekas atau rakon sada persejarah hita di hari Minggu. Ya. Termasuk mau persejarah di hari Senin dari patorang pendeta E. Purba, aduran termasuk di pendeta Purba, adong sada suku-sukun di pendeta E. Purba. Suku-suku da sangonon. Ahama nataguruhon sian parporangon na di surgo na marlapatan tuhita maralohon hajahaton. Sama tu pendeta Purba. Mulai ate tu pendeta Simanukalit di suku-suku ng pasahat ahama nataguruhon sian parporangon na di surgo na marlapatat tuhita maralohon hajahaton. Judul ni pasejarota di pasejarah hari Senin, si Lucifer manipu, Kristus monang. Molo tahu ka pasejarah noon, pasejarah di hari Senin, didok dison, dangarong hatorangan buasa si Lucifer mana bitang sidok dokon, suru-suruan nasundenggan, dipaloas di patibbo rohana jala hosom marurat di bagasan rohana gabe pemberontak gabe pangalo gabe sialo debatai mana di surga nang pola di patorang alania ala di song di pasejarahna di patorang ditiki parporangon na di surga parporangon ni bitang sidok dohot debata suru-suruani son na pinatorang ni padi tahu taso nakingan arong do di suru-suruani huwaso law mamili mangihutto si Lucifer do manang mangihutto debata dang nagabe adong sada songon ketetapan sada naik kum mangihutod debata daw huwaso nalaw mamilit adong do dihita do songo disusuluan natiki disulgo mangihuton Lucifer do manang mangihuton debata ditiki nalaho manoppa debata ditiki ditoppa debata manisiaon di pasejarah ni dokon di tanoppo do tu hutok-hutok ni manusia ima sada huwaso nalaw marpikir huwaso nalaw mangarimangi huwaso nalaw mamildi ditiki ditoppa si Adam do si Hawa di porlak Eden lihat do huwaso nalaw marpikir dihita dang jol manoto jol manamalo do nalaw mamildi mangihutto sibolis manang mangihutto debata waladong suku-suku no nakingan aha nataguruhon siap parporangon na di surgo di perngulut ta sonari adong parsiajara dihita adong sada si banotta mamilit la mangihutto debata manang na mangihutto sibolis ima na buta parsijari di perngulut ta sadalyo maladong pinamasa maladong pe parporangon di ngulutta na jala na bernit tuise do itala mangalu-alu tapil mangihutto debatado manang mangihutto sibolis so ni mapasajada di hari Senin mau lihat tu pendeta Ebak patorakon bersejarah di hari Senin ya. Termasuk persejarah di hari Selasa atau orang
termasuk persyaratan di hari Selasa. Ada sada suku-sukun tu amang pandita M Hutasoit, suku-sukun na sangono namang pandita. Patorang amang pandita ma aha ma akka namangino na alani dosa tu saluna jolma. Sahabat tu pendeta M Hutasoit. Baik, mau lihat ya pandita nami. Akka ahmana manginona alani dosa di Portibion. Jadi ganuk do Portibioton gabe dohot manginona alani par orangon narong di surgo. Ya, nak kaninga di surgo do marporang. Kunare gabe sahat do Portibion alani aha. Ala di dabu de Batama si Lucifer do takka sur-suruan nan hajahat tu Portibion. Gabe manginona ma Portibiton nohan. Gabe Roma sahit. Roma musia kahasusan. Ro akka pangujunan. Roma saluhukna. Akka godang ni manang ragam ni akka namasa natataon gabe hacit. Saha tu hamatean. Saha tu hamatean. Ingot. Alani perpurangoni dang adong dame dang adong hasunangan yang godi Portibiton nama notong ya atong melosongoni akah na manginon anak kaningan ro sahih ya ro hatuau ro akana ngilu ro akana gidu kajahaton saluh ni ragam ni hasusan nabirni sitaonot pak di Portibio pai maso tos posakta. Jadi na perpudi ima hamatean manginona alani dosa. Atong mulosongoni taja hamajo di Rom 5 ayat 12. Sonom ma didok hatan itu hatta. Di baheni songon nabongok dosai tu Portibion. Marhite sian sada halak jala marhite hite dosai ro hamatean songoni sahat hamateani dosa luhuk jolma ala sude nasida mardosa. Jadi marhite sahalak dona mardosa gabi sude mahita mardosa sude matuman nahacit sude mahita gabe mendapat hak kana porsu saleleng di Portibio kita. Atong molosongoni dang si inganat ta Portibion. Alana doho Portibion naking alit. Ikomula do hitamu setu surgo. Ay disido warga negara. Sani do hita. Ikon disido hitamu se rap do tuhatta de kata. Atong molosongoni tasob ba Jesus. Dai hutom mapatikna tawolo imaibana asa dinaro Tuhan Yesus sahalion rap mahita di surgo naso adong hamatea naso adong arsak naso adong sahid naso adong besaluhu na akka na di Portibion na tatao ni akka hasonangan nama rap doit kita atong malusong ni saya totong mahita marsoba tu debata tong ni mapandita namin. Baik, mulai itu pendeta M Hutasoit napaturakan di persejarata di hari Selasa. Ikion termasuk mempersejarata di hari Rabu. Dan di patorang pendeta E Purba, ada orang di patorang, ada orang sada suku-sukun tu pendeta E Purba, songonon suku-sukunna. Songon dia do alus di Kristus, taringot alu-alu ni sibolis di hau pinor silangi. Pasama tu pendeta Purba. Mulai ate pendeta sekali di suku-sukunnya bahado alus ni Kristus taringot tu alu-alu ni sibolis di haupinon sila. Mula tabuka pa sejarah non judulna holong patuduhon dalan. Naking adi patorang pendeta Hutasoit Portibionin na
dang nalahu inganatta alana pertibio peng ngamanibil jala molo tabuka tutup pasajara dang inganatta pertibio ingana molo songol lagu ingana parsato kina do pertibio di Jerusalem na baru do inganatta jala surgo do nalaga betupal jadi dang pertibio jadi soni dokon didikin na mardosa madabu tu dosa si Adam do si Hawa ngadidok debata tunasida omma didok debata tunasida ikut tinggal honon na doin na porlak Eden mulai tinggal hon porlak Eden sada porlak risima na sorong akutan alikut tinggal hon bahkan didok komusekan ikut tirma hodok nisi Adam nalau mangulas si ulang lau si panganon jala didokon hasusa amma nagabe tupal ni si Hawa buri-buri nalau manubuhon sadada dana gabi umat tong sada alu-alu ni si bolis dang holong rohani de batatu hita molo na holong do rohani de batatu hita dang abolo konon na dang paluason na si Adam do si Hawa keluar siap porla Eden. Kunali moli suku songoni naso holong do rohani de batatu hita molo de baik kita susah di portibon naso holong do rohani de bata holong jalan holok kia do rohani de bata molo tabuka pas sejarah non mate ma Yesus di hapinor silang menebus sita omma balgani holong molo tabuka di Yohanes 3:10 ala ni balgani holong ni batad pola do dilehon anak nasa sadai lamo do jolma na ganup na porseya tu ibana jadi sonari adong do hera tak pikir dipikirat da tohodo de bata maka holong hita mol tabuka di pasejara ton jala di hama mate ni Yesus soni dokon beta berek hita matutu didadani do de bata do hot sungsang duri Molo bahasa Indonesia na mahkota duri ilet tu mana jala pakku na dipak dok di tangan na si majoja dok di tangan na tapi lang ma ima tada holong ni rohani bata tu hita jadi darong alasata darong hatata madok kena so holong rohani bata holok kier do rohani bata tu hita jadi holongon patuduo sadadala tu hita di isi mana dokon na holong ni rohani bata jala madabu pejolma jala paporango pena di poltibion molo tapilli pemanang na madabu hita tu sada dosa saya dilihat debatado do hita sada dalan ima dalan Tuhan nguluan mau liate omma pasajara di pasajara air libo mau liate oke mau liate tu pendeta perubahan patorakos sada persejarah di hita baik termasuk ma persejarah tadi hari Kamis adong sada kutipan di hita dia persejarah tadi hari Kamis songonon hatana di persejarah ta idia adong lungun ni roh ibon Yesus do pangopulio idia adong pabiaro ibuad do hadameon ni roh mulu adong pakilalaan na bersalah ibuon pangupunia idia hagaleon ilean do hagogon siad debata masada di persejarah tadi hari Kamison dan di bagasan saminggu ya. Dan adong harugiata molo jonok hita tu debata apa molo daudo hita tu debata justru gabi harugian di hita molo dan gogo hita roh tua didok nakingan idia adong lungun ni roha Yesus adong isi panguplia idia adong napabiaron isi adong hadameon bilen Yesus jadi molo roh itu tu dongata tu jolma lo dong sitoho ya dang tutu ningon ya ape molo roh hita tu debata adong sada hadameon di bagasan roha jadi mulai sadari on tapi masada rimpunan
dari bain pendeta M Tasoit pasama tu pendeta M Tasoit rimpunan. Baik, jadi mau lihat pendeta nami di rimpunan ni persejarata na adong uluan na nakingan porang di pudini saluhut akka parporangon manang parmusuon. Jadi di dia do posisi tanoai molomar porang na tiur dohot na holom manang hasit tongan dohot hajahaton tapi likma ima hasit tongan rap dohot Yesus Kristus. Jadi ripunan ni persejarah tahun alana Yesus do si parmonang manang tu dia pe kita molorap dohot Yesus si parmonang mahita. Masa pe parporango di Portibion nalau sudah don non porangi jala inganan ni debata ima harajon ni Tuhan nagabe hot rodi saleleng-leleng na di paujak di Portibion Jerusalem na baru anggo Lucifer doho parangan na doho takka ale-alena na pro jolma tu sibolis anggo isa halior di sok-sok may dia pinarokko di pay baru mata noton alana Jesus si parmonang raja partigor na ima si hutonota si sobotta saleleng ni mulutta. Jadi tapi likma di pihak ni debata mahita di siamunna asagabe di gonggomi hita saat tunaroto atau Yesus Kristus mangalap pitak kana porsia di bana. Saya di pasu-pasu mahita sude, di pasu-pasu mana manoton channel tahun di bagasan holong di Tuhan. Rap mahita sahlion, mana yang baga-baga ni syukur. Amin. Tuhan memberkati. Oke, mulai itu pendeta M Putasoit do pendeta E Purba depan tempat orakon di bagasan saminggu di persilatan di perjalanan sekolah sahabat. Baik martang yang mahita, martang yang tutup, nah di pasatu pendeta E Purba. Mata yang meta. Ale Tuhan Jehovah debata nami, mulia hati Tuhan di bawah satikio di lekor pedi hami Tuhan sadatiki dinalau mengerang-rangi pasiajar sekolah sahabat Tuhan. Anggia ma Tuhan pasiajar danau gawe marurak merparbui ma Tuhan di Tuhan nami. Asa boy huhu hanguluh kami Tuhan, mabawa kami Tuhan di panguluan nasa sitong na sahat kami Tuhan di surga nang pinaradem. Ramoti Pandita Hutasoit pendeta Simanukalit dosong ni Pandita Purba dinalaho merjamita pasahato mengarang-rangi bahkan pasahato balita nulong sahatu sisik ni Portibion Tuhan. Jalasong ni sude Tuhan na ubigesa hatani Tuhanon. Lau may Tuhan gabe sa dabuhal di hami lau paimay mahalorom na padualiw. Pasatami tangyang nama Tuhan diadopamu marhit Yesus umatum ko pami. Amen. Amin. Oke, mulai tegodang tuhita salutna. Jadi tuhita amang dainang kuliah ni Advent dihita marpangidok kami unang lupa dihita sudena namanang di dia pehita maringanan like, subscribe dohot di komen ya na adong di kolom chat di YouTube asa YouTube namion asa lam tambah membaik semangat di hami membain sada persejarah di sekolah sahabat persejarah edisi bahasa Batak ya. Jadi bolodong neng sitangyapkon boy tapa satu kolom chat na adong di tertera di layar kaca nomor telepon mana di WhatsApp boy non di baik kami saya datang yang khusus di hita kuliah ni Advent. Jadi omas ada persirata shalom Horas Shalom. horas Horas madita sude. amin.